Ҫураки кунран-кун вӑй илсе пырать. Хӑш-пӗр ҫӗрте тыр-пул акса пӗтернӗ ӗнтӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствин ӗҫченӗсем кулленех районсене тухса лару-тӑрупа паллашаҫҫӗ. Сергей Павлов министр акӑ Етӗрне тата Элӗк районӗсенче пулчӗ. Унпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Республикӑри кӑнтӑр енчи районсем майӗпен тыр-пул акса пӗтереҫҫӗ ӗнтӗ. Ытти районсенче ҫӗр каярах пиҫсе ҫитнӗ, вӗсем те кунӗпех хирте халӗ. Журавлев фермер хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен кӑшт хыпаланма тивет пулин те кӗркунне пысӑк тухӑҫ илме ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫӗрулми лартатпӑр 200 гектар, эпир давно уже 300 гектартан каярах пуҫтарса илмен, это питӗ сахал пулать. Это почти кашни ҫулах эпир 300 центнер гектартан ҫӗрулми пуҫтарса илетпӗр. Тыррисене тоже 30 центнертан каярах тухӑҫ илнӗ пулсассӑн халь вӑтӑртан планировать тӑвас пулать. Это 30 центнертан кая мар. Это калама юрать даже значительно пысӑкрах планировать тӑватпӑр 30 центнертан пуҫтарса илмешкӗн. Пурӗ кӑҫал Чӑваш Енре 207 пин гектар ҫинче ҫураки ӗҫӗсем ирттермелле. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 20 пин гектар ытларах. Кӗркунне вара 500 пин тонна тырӑ тата 900 пин тонна ҫӗрулми пуҫтарса илесшӗн. Районсем умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартусенчен чакмалла мар. Ҫак тӗллевпе пушӑ выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Кӑҫалхи ҫул Етӗрне районӗнче пӗтӗмӗшле лаптӑк, акмалли лаптӑк 13 пин таринех пулать. Кӗрхи тӗш тырӑсене акса хӑварнӑ 4 пин гектар таранах, а ҫурхи тырӑсене акатпӑр халь 9 пин ытла тырӑ ҫинче. И тыррине пуҫтарса илесшӗн. Пӗлтӗр пӗлтӗрхи ҫул 20 пин таран илнӗ пулсассӑн кӑҫал планировать тӑватпӑр 25 пин тонна илмешкӗн. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен ал усса ларма вӑхӑт ҫук. Вӑрлӑха ҫӗр нӳрӗ чухне хурса хӑвармалла. Элӗк районӗнчи ака ӗҫсен 80 процентне пурнӑҫланӑ. Етӗрне районӗнче те 70 процент ытла. Кӑтартусем кашни кунах улшӑнса пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхсем элита вӑрлӑхпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑрлӑх ҫине, конечно, питӗ пысӑк внимани эпир пӑхатпӑр. Мӗншӗн тесен мӗн акан ҫав шӑтать ахальтен каламаннӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра пахалӑхлӑ, пысӑк пахалӑхлӑ вӑрлӑх нумайланать, вӑл лайӑх кӑтарту. Ӑна тума нумай ҫул программа ӗҫленӗ май пирӗн республикӑра элитӑллӑ вӑрлӑх 15% пулмалла пулнӑ, анчах та вӑл показательне эпир пысӑклатрӑмӑр. Паянхи куна кӑҫал 6 пин яхӑн, 6 пин тонна яхӑн элитлӑ вӑрлӑх хуҫалӑхсем илнӗ. Вӗсене эпир субсиди Чӑваш Республикинчен дотацине пама хатӗр. Ӗҫсем пур ҫӗрте те пӗр пек пымаҫҫӗ. Комсомольски, Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районӗсем малта. Вӗсем хирсене маларах тухнӑ. Кая юлакансем – Ҫӗмӗрлесем. Унта ӗҫсен 30 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.